A ni wula ti bɔhimi Dagbanli yilinima. M ba Pira ka n yɛn niŋ a bɔhigu ŋɔ tɔɣindo. A bɔrimi ni a baŋ ni ti sa yɛliya ni Naa Bakpɛma Karinaa, Naa Bakpɛma Yoonaa, Naa Bakpɛma Kɔrinaa ni bɛ yiŋga kam yi kani ka bɛ chaŋ Naya Naa Gbewaa yili. Bɛ yi piligi bɛ buɣa maa bɛ tiri ba la nam. Ni ka a di bɔri ni a baŋ ni ka di yi ti niŋ ka nam na bi doya, wula ka bɛ yɛn niŋ ba? To din ka n yɛn niŋ a tɔɣindo maa. Naa Bakpɛma Karinaa, Naa Bakpɛma Yoonaa, Naa Bapira Kɔrinaa lala n-nyɛ li. Pɔi ka lahi kuya maa ti yɛn mali, nam n-yɛn doya ka bɛ yuuni ka mali kuli maa. Di zuɣu di ka ka bɛ mali kuli maa naai ka kana ka di zala nam na kani. A bi nya a yaba Savelugu Naa Bukali Jia, Paɣasani Dapala, Bɔfo Tintini, Sankara Biŋmaa, Laabakɔnim die mia, Kakpunɔnim die mia, Gunguŋ kpulli n-zaɣisi ni o ku deei talahi. Jɛŋkuro n-diri saɣim ka di biɛri baa ka o daa bɔhira ni a mi baania bee baakula so n daa bi lan baŋ pa gɔrijɛrigu n-daa yɛn ŋmari gɔŋ tam muri jiŋ yɛla. Ka o yuuni bumbɔŋ niŋmi diya bee m-bola ŋun bu kali m-bɔmbɔm binya sokam bɔŋɔ daliri lana wan daa kani. Zaŋgbani naa mahim maŋ na pa daŋ biɛsiri tali yi ku laɣim kɔbigu tampiɛlli kɔŋ daa gari a gba kana waa fam wa yɔgbula yaayiri ku sɔɣi kum shee kahinga nabihi ku laɣim kɔbigu zuu kɔŋ gari laa ka o daa yɛli maa bɔɣu ka bɛ daa zaŋ piligi o buɣu ni o sabila o bɔɣu maa ŋun gba saha shɛli ni di daa kuli diri bɔɣu ka savelugu naa ti kana a larimi dama a yɛn nyɛla nam ŋun kam chaŋ ti deei savelugu bɔna n-chaŋ ti deeri o nam maa. Di zuɣu a bi nya savelugu naa Bukaji ni daa kani savelugu naa bila gurigurilo duŋ shɛli paɣa bi ʒi kabirigu n-kpe nyɛma tiriziŋ ka tiriziŋ niŋ ma dini ŋun daa kana ti deei ka ŋun lee niŋ lahaʒibu ŋun ni daa kani o zuu maa bɛ daa bi ti o yaa naa kparibɔɣu di mi malila daliri ni na kana ti yɛlli gurigurilo ni kani naa bila bia savelugu naa Bukali Bɔforo ŋmiriga ŋmili na paɣa litɔɣu n-dapala katachi naa bila bihi bɛ kumdila kululu ni bɛ bali bɛ noli sokam ku nyɛ ŋun savelugu naa tingbani ni ka n yɛnim gba ti lan nyɛndo ni o ku va ba sabila bina hali nti lan vari ba ʒiɛhi mi gba zaa bina. Di zuɣu o ni daa kani piɛɣu n-daa doya din zuɣu o zuu maa o daa chaŋ ti ti piɛɣu ŋun daa nyɛ piɛɣu lan Alaasani. Laa saha Karinaa Yinifa Anamiwa lan paai yuŋ zaɣisi gɔŋ ka doli moori lili n-kpahiri kuikui ka Yinifa baɣa bɔmbiɛ kpani daa lan ni paɣa puu lan mali puu ka gbaai paɣa dɔɣisi tɔɣu ni ŋubi ti guhirila o gbaadali. O bia n-daa nyɛ piɛɣu lan yiri ka o diri piɛɣu ŋun daa kani ka bɛ zaŋ piɛɣu maa ti o. Bɔfolo ni kani Andam bia Savelugu Naa Yaakuba ŋun bɛn kpalim ŋun bɛn kpaŋ ŋun yɛn tim naa ka tim be dɔɣite ŋun daa yi kpatiŋ na nti deei savelugu. Savelugu Naa Yaakubu ni daa kani o zuɣu daa nyɛla Gaya Naa Mahim maŋ ni Gaya n-daa doya ka bɛ mali kuli maa hali bɛ daa malila Gaya maa tiri Nyoli Naa gba Zapalɛɣu. Bɛ ni mali kuli maa ka bɛ dii zaŋ savelugu maa n-ti Zapalɛɣu Andam bia Faɣafaɣa binchɛra lan da Dagbaŋ ʒi mini la sabinli shee o ni yɛn yomi tampilim ŋmani zim yɛlimaŋli bi mɔri ni saɣim yɛli kam viɛlli o baŋda ka bɛ zaŋ savelugu maa ti o ka na zaŋ galiya maa ti Savelugu Naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ zuu maa Gaya Naa Mahim maŋ jɛrigu ni ʒi gbɛli ŋɔ shee zukuɣili ka Savelugu Naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ kani ya ka Zapalɛɣu deei Zapalɛɣu n-kani laa saha saɣinarigu a bi nya gurigurilo n-daa yi saɣinarigu na goliŋgoliŋ nti deei savelugu saɣinarigu ni lu maa di saha ka bɛ zaŋ saɣinarigu maa n-ti savelugu gbaŋlana ka o deei n-zaŋ goliŋgoliŋ gba zaa ni ti kani kparigi paɣa bia guma nɛli fara lan laɣi bundaan zɔri ka nama zɔndi kuliga wɔbigu veeni tana che ka ŋuni n-ku tooi sa guli nyɔŋ ni ŋun daa n-kani bɛ ni lan mali kuli maa tamaligu yɛn tamaligu din daa doya ka bɛ lan zaŋ ti goliŋgoliŋ yɛra gurigurilo bila zuu maa ŋun daa nyɛ tamali naa zibilim alibarika nintua din lee baŋa ka o deei ŋun daa kani ka bɛ daa naan zaŋ savelugu maa yaha nti ti yaba savelugu naa Abilai ban yoli yɛligu ban ye yɛligu gba zaa ni kani bɛ ni maani o kuli saha shɛli kpano n-doya bɛ ni chaŋ ti piligi buɣu maa ban zaŋ kpano maa n-ti savelugu gbaŋlana n-yɛrila Naa Yɛbu Naa N-tɔri Naa Baawa ŋun pahiri ayi ʒiya ŋɔ ŋuni ka bɛ daa zaŋ ti maa ka ban yoli yɛligu kani ka bɛ zaŋ ti ŋun bɛn kpaŋ Abilaa m-bala savelugu Naa Abila ŋun bɛn kpaŋ ka savelugu Naa Abila ŋun bɛn kpaŋ gba zaa ni kani bɛ ni ti maani kuli maa saɣinarigu n-doya ka bɛ lan zaŋ ti saɣinari Naa Yaakubu ŋun ʒiya ŋɔ maa din nyɛ shɛm m-bala maa. Di zuɣu. Din mi daa chɛ ka gurigurilo kani o zuu maa di ko ni asalifu domi di ko maa sabili naa tiŋkpaŋ n bala di daa tu ni o nyɛla yaa naa tiŋkpaŋ di malila daliri. To vidiyo maa mi na niŋ waɣala o ni labina n ti daliri din daa chɛ ka ŋun bi nya nam gba ka ku ʒiya hali ka sabili naa tiŋkpaŋ ti lu di ko ka bi zaŋ ti o yino yino yɛla zuɣu jɛra ni niŋ yɛndana baguri naa.